Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2025 hk'awꞈ maˇ chi ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 10, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ-oꞈ. A poˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn laiˉ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a poˍ ve awˬ baˬ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, teˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ, teˇ hk'aˆ hk'aw ceh tiˉ yehˬ tcuhˉ k'aw leh chehˇ taˍ ve kaꞈ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ te leh pehˬ tawˆ-e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ g'aꞈ nyi-a k'o, awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ cawˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 leh 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ geh paw la ve Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ hawˍ daꞈ. Chi pa taw, awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve Kaˍiˉnaˆ lehˬ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, a shu dawˆ ve le, yawˇ htaꞈ a shu tiˇ pehˍ ve le, awˬ viˉ paˍ hk'a k'awehˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 37 ka naˉ 12 te 36 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ shu hawˉ caˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ a yuˬ hawˉ caˇ paˍ a shu le, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍhpaˍtaˆ chi g'a hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ paˍ a shu le, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 25 leh 30 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ deˇ piˇ ve a shu le, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 25 te 32 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve htaꞈ hkawehˉ leh vaꞈ guˬ te chehˇ ve a shu le, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi-a k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˇ hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ k'awꞈ k'aw daꞈ leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ leh, hpaˆ daꞈ g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ viˉ awˬ nyi chi maˇ cawˇ daꞈ-e ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ awˬ pa awˬ e geh ve awˬ shinˉ aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hpaw-e ve le, awˬ pa geh awˬ shinˉ lawˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo heˍ ve aꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ ve awˬ shinˉ aꞈ awˬ nyi paˍ heˍ yuˬ-a ve pa taw g'a hpaw-e ve yoˬ. Yaˍkoˆ g'a hpaw-e ve lehˬ, awˬ shinˉ aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ k'awꞈ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 33 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, te yaꞈ-a ve chaw Yaˍkoˆ awˉ lawˉ peuˬ awˬ viˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh, awˬ viˉ awˬ nyi beh k'uˉ daꞈ leh hawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ pa awˬ e ve awˬ shinˉ aꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma g'a veu daꞈ leh, g'a hpaˆ daꞈ leh, g'a deˇ daꞈ g'a yaꞈ daꞈ leh, yehˬ tcuhˉ k'aw-a kaꞈ nyi ma maˇ k'aw g'a ve pa taw, g'oꞈ pa lonˉ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a cawˬ taˉ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ. A shu yaꞈ k'o chi lawˬ hkawˉ le, yaꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ lawˬ hkawˉ ve htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'e le, yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ lawˬ hkawˉ la k'oˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shinˉ aꞈ pa taw yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve cawˬ la puiˉ htawˇ, k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, aˉ yanˇ aꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi tiˇ pehˍ daꞈ ve chi jawˇmawˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 13 te 25 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ Aˍdawˇniˇyaˆ k'oˆ tehꞈ k'o, Daˍviˆ suh laˇ k'o Aˍdawˇniˇyaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ cawˇ k'o, oˇ teˇ yanˇ Aˍdawˇniˇyaˆ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve yaˇ uiˍ hpehꞈ ve Aˍbaˆsaˍlonˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, Aˍdawˇniˇyaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ cawˇ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ yonˍ ve yoˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, le kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa heuˆ-a ve yaˇ miˇ Aˍbiˇshehˇ htaꞈ Aˍdawˇniˇyaˆ cawˬ ca lawˬ heuˆ ve awˬ lawn aꞈ te leh, Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ, chi hk'e ngaˬ pa ve miˇ ma kaꞈ yawˇ k'awꞈ lawˬ heuˆ k'o, ngaˬ ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ lawˬ la tuˬ ve k'oˆ leh, awˬ e aꞈ k'oˆ piˇ leh Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'o k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ oˬ ve, tiˇ pehˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ pa ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi hk'e hpehꞈ la k'o kaꞈ, aˉ yaˇ g'a la k'o, kanˇ paˆ g'a la k'o, tiˇ pehˍ daꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ te k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ te mehˍ cheˆ la tuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ haꞈ daꞈ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ mawˇ hawˍ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, G'uiˬsha gu a ve kanˉ hk'a biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ hawˉ caˇ piˇ hk'e k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ htawnˍ hk'aw lo maˇ geh hk'e k'o, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˇ g'a hpeuꞈ aˉ mawˬ piˇ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ g'a te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw chi hk'e te awˬ viˉ awˬ nyi a pa taw g'a hpaˆ daꞈ chi kaꞈ teˇ ceuˬ k'o daꞈ ve law le. Teˇ kaꞈ hpaw e ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ la paw la sha la ve kaꞈ cawˬ la puiˉ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ yeˬ hpaꞈ taˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw e htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te piˇ taˍ ve hk'e, Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn te leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a gaˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a dai leh uiˍ la mvuh la daꞈ la ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e te aˉ laˇ ve, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ htaˇ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ dawˇ nawˇ a le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haiˬ ve te piˇ kaꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ daꞈ ve k'awꞈ te piˇ g'a ve. Chi pa taw suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, awˬ ngaˆ awˬ hiˉ awˬ meunˍ hkeh naˇ g'a ve jehˇ g'a ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ k'oˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ htaꞈ kaꞈ faˆ kaꞈ ngaˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ caˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ leh awˬ bon g'a laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui te g'a ve law. Chi pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ cehˬ le awˬ hk'aw lo teˇ paw la taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ shiˉ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ aˉ yaˇ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a hpaˇ g'a geuˆ daꞈ ve yaꞈ nyi cawˬ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. K'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ yaꞈ daꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ, laˇ cheˬ k'o hk'aˆ jaˇ awˬ ceˇ, yehˬ cheˬ k'o heh jaˇ awˬ ceˇ, chaw yaˇ yaꞈ daꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ k'oˆ leh, shaˍ lonˉ sheˍ laˆ paˇ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ taˉ jaw k'o cawˬ chehˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ piˇ le k'o, k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ k'awꞈ te loˬ le. Chi mo mo taˇ yaꞈ daꞈ, chi mo mo taˇ yaˇ daꞈ chehˇ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ g'a cawˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ shiˉ aꞈ pa taw, aˉ yaˇ aꞈ pa taw g'a hpaˆ daꞈ e ve k'oˆ ve chi kaꞈ, maˇ haꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ hkawehˇ puiˉ maˇ caˆ meuˍ puiˉ nyi ma uiˍ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka neˉ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw haˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ haꞈ daꞈ tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ tuˬ te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw teˇ hkui teˇ yanˇ g'a beuꞈ daꞈ leh g'a hpaˆ daꞈ taˍ ve htawˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ leunˇ baˬ leh, venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ-a leh k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpui lawˇ teˇ maˬ awˬ paˇ lo ceh tiˉ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh teˇ geh mui caˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi k'aw ve hk'e le, nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ htaˇ hehꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ te-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ caˉ laˇ chehˇ ve leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve, g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ shawˉ naꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ htawˇ nyi ma maˇ k'aw daꞈ g'a leh yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ leh awˬ chawˇ maˇ te taˉ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la ve te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca ca g'aꞈ caˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve, luˬ ve shonˇ ve, mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ, haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma kanˉ te k'ai ve pa taw, kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ, k'a tuˬ, yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ chi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ hk'a biˇ g'a ve hk'e le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ pa taw yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˬ leh hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ kanˉ te leh coˇ caˇ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ laˇ shiˍ laˇ yonˍ laˇ tuˬ, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve G'uiˬsha yoˬ naˍ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, ngaˬ awˬ to ngaˬ nyi ma hawˉ chiˇ jaˇ-oˬ. Dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ ngaˬ g'a i jaˇ chehˇ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ ngaˬ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ venˇbaˆ ngaˬ shiˍ laˇ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Chi hk'e tiˉ ngaˬ co ha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Jawˇmawˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh tuˬ hkanˍ leh hpfuhˇ maˇ g'a laˇ yoˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw ngaˬ hkui piˇ tuˬ hpaˇ neˇ jaˇ-oˬ. Suhˉ Jawˇmawˇ ve yehˬ htaꞈ ngaˬ maˇ chehˇ g'a te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ngaˬ Jawˇmawˇ-oˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ co ha chi hk'e tiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Jawˇmawˇ. Haꞈ ve G'uiˬsha yoˬ naˍ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, ngaˬ awˬ to ngaˬ nyi ma hawˉ chiˇ jaˇ-oˬ. Dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ ngaˬ g'a i jaˇ chehˇ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ ngaˬ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ venˇbaˆ ngaˬ shiˍ laˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ Jawˇmawˇ-oˬ. Chi hk'e tiˉ ngaˬ co ha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ chiˇ baˬ laˇ. hpehꞈ tiꞈ hkanˍ leh pfuhˇ maˇ g'a laˇ yoˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw ngaˬ hkui piˇ tuꞈ hpaˇ neˇ jaˇ-oˬ. Suh jawˇmawˇ ve yehˬ htaꞈ ngaˬ maˇ chehˇ g'a te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ngaˬ jawˇmawˇ-oˬ.